Ya, ni zo komañset gant ar c'hafe brezhoneg amañ er bloavezh 2005. Neuze emañ en dervezh kentañ. Goude omp bet chomet aze bremañ 'pad tri bloaz hag emañ lavaret ne defe ket da gontañ seurt ebet. Ha bremañ eo on desidet aze da da gontañ ma bennak deoc'h. Bon, istorioù berr, ar spered zo berr, setu ur berr istorioù berr. Eugène ha Mauricette a yoa aet neuze avat da gaout ar medisin. Hervez ar bloaz e vezent hervez ar bloaz e vezent ec'h ober ur bilañs ma keroc'h e lâret an dra-se. Eugène da gentañ e-barzh e gambr, ar medisin a herzel outañ hag a lavaras dezhañ met penaos e reoc'h kont mestral da chom kerc'hez ha kel lijer. O, a lavaras Eugène, kredabl an Aotrou Doue a zo a-unan ganin. Bet un dra zo mestral ha ne gomprenan ket, kar bremañ pa'z an a-gostez da ober va ezhomm, ha gouloù a-alon pa zigoran an nor, hag a chom a-sav pa serran an nor. An dra-se ne gomprenan ket avat. Setu goude eo deuet tro Mauricette da zont er gambr. Hag ar medisin a c'houlennas digant Mauricette Eugène aze zo mat e benn pe n'emañ ket. Kar un dra a yoa ar medisin ne gomprene ket perak ar gouloù a alume pa zigor an nor hag a chome sav pa serr an nor. Oh la la ! a lavaras Mauricette adarre bet eo staotet e-barzh e frigo.